Salum orasba dihita saluhna dengan sapor siau. Alaning masuk kita lau mamuji pasamapon guarni tuata tong taparadima rohado pikirata lau mamuji tuata martangang bima johita di bagasan rohata. Amin. Horasma dihita saluhutna ruasni huriani tuata na hina holongan namar pungudo hita sadarion di minggu sega gesima manang ono puluari adorak soha heheon ni Tuhan Yesus jahobado patupahon aka pabenan hatigoran jala dipatikos uhum tusude akana nirupa alai jahoba do hagogota ido nido ni topik minggu sadarion di jauhodo hita asa marhaposan tu jahoba dungi taruli mahita di hagogon na mardapot-dapot atong tapujima jahoba aibana do mangurupi hita saliling-lilingna maridima hita. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia natumopa langit dohot tanoon amin. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuadopan ni jahuba sitopahita aibana do debatata jalahita bangso pinarmahana jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang asi maroham dihami halak nagalion di daho
nagogodo musuh nami. Saya talu do hami dibahen alani hagalion nami. Dibaheni upangi do hami tuho. Saya pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panoni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu seksagesima sadarion. Imana tersurat di sada kronika bidu 16 ayat 10 sada. Sonoma na tersurat di si. Sisiri hamu ma jahuba dohot hagogon nai. Toktong malului hamu bohina. Ima saat ni pateki atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata lao mangulaho nombar tu patik nai. Ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaho nombar tu patik mi. Amin. Topotima dosa tanah godangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami na marasi roha jalan abadia. Ama nami mariti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disalhut hami halak pardosa. Alani do ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami. Tung na jod do hami manibil sian aka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami. Edang dihalomon roham hamatian ni aka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sisa masaluhut hageduhon nami dohot pangleosion nami marhite-hite pangula nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saipa hot mahami asini roham dihami marhite-hite panidangion
dot hagogon ni todi parbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuha sesani dosata. Sono dohata ni Tuhan Jahuba. Nunga diarsahiho ahu maritesian akadosam. Jalan nunga dilojaiho ahu maritesian aka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manalesei, akka pangaleosim, alani hadirioku, jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapoma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta seksa gesima sadarion tarsurat di sada Korintus bidusia mamukasian ayat 16 sarodi ayat 20 tajahama margati soring sonoma hatani debata aimolo huhatahon barita nauli dang hasurungakui utakku hiadui marjia doahu outso hubari tahoni. Aimolo huulai sian lomoni rehaku marupa mau alai nang sian asotarjua tongdo dia peo tuau tohonani. Asa ahado upaku odo dina mamaritahon barita nauli au so hurugi hamu asa unang hupangasahon wasoku di barita nauli. Ai atik pe malua au sian saluhut nai hupa tutoru do diriku tutoru di saluhutna asa tumorok na sida hutokihon. Nagabe songon Jahudi doahu diaka Jahudi. Anggiat hutogihon aka Jahudi. Diaka na ginonggoman ni patiki gabe songon na ginonggoman ni patiki au. Nang sotutu ginonggoman ni patiki au. Anggiat hutogihon aka na ginonggoman ni patiki. Asa hutogihon aka na somar patik gabe songon na somar patik au diaka na somar patiki. Alai dara somar patik au jolo ni debata tunggi nonggoman ni patik ni Kristusi doau. Diaka nagale gabe songon nagale doau. Asa hutogihon akan nagale. Hupahobardo diriku tu sasude. Anggiat hupalua nanggo deba. Alai saluhut nai hukula ala barita nauli anggiat dohot au partohap disi. Ima saatna martuama akan natumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Umur
tidakon maha porsiaut lai. Songon na hina tidakon ni atas sa porsion di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba. Ido ama pargogona suatu dosan na tumopa langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai. Imanan tibun ni si Maria nagabe-gabian catot di parbadia adorak so abubuan. Ido tuata na tumaud na bernit di poman ni silatus. Na mate terpajal lebana diau pinar silang. Na tuat tubanua turudung di tanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata jahuba. Amanai pargogo na suatu dosani. Di simay bana pay mamulak sogot tu tanoon, maumi halak na mangulu dot namate. Au porsia di ton di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dot dihasesan ni dosa, dot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dot dianguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Shalom. Tabigi majo titing na maragam di huriata. Na parjolo torop ni par minggu na salpu boy mata bereng di lembar titing ta. Na paduahon par mingguon huria manang new normal. Hari Minggu tanggal 14 Februari 2020 sada. Di patu pahuriata do par mingguon songon nasomal ima pukul 8.30 sahat tu pukul 9.30 uip masuk madisi wake maranata dohot wake estomihi di patu do live streaming tu jemaat nasoboi marpungu tu gereja alani situasi kesehatan nuaing namangihut pukul 10.30 sahat rodi 10.30 uip masuk madisi wake Bethesda dohot wake ex Saudi. Napatuluhon partangyangan wake. Di hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada patu paun ni huriata do partangyangan wake masuk pukul 10 sia wip manang pukul 7 bodari maringana di bagas joroon jala di patupa do live streaming turuas ni huria nasoboi madohoti partangyangani ala protokol kesehatan. Paupaton patanakon hatani debata. Hari Kamis tanggal 10 sada Februari 2020 sada pukul 10 pituwip manang pukul 5 sore di patupa huriata do PHD ina di huriat taon songon nasomal. Jala taingot ma asa totong marhite-hite protokol kesehatan. Napalimahon ruas nataba. Mamuka di minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama keluarga parlindungan hutapea inatai Debi Yuari Borusia Lagan. Narosian HKBP Parindu Resort Soparnak. Inganan nasida nuaing di Jalan Pal 5 masuk wek Maranata. Napaunopon hari ulang tahun. Majelis dohot ruas nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Turuas nihuria tanah berulang tahun di mingguon. Ima mamukasiat tanggal 7 Februari sahat tu tanggal 10 Februari 2020 sada. Nats pembimbing 1 Korintus 1 ayat 9. Tajahama di bagas tabe. Titing parhepengon boy mata bereng di lembar titing ta nadong dihita. Alaya dong sauti ralat di bagian angka rumayo onom. Disi tersurat tok-tok ripe pembangunan konsistori. Jadi sebenarnya tok-tok ripe pembangunan konsistori dohot spontanitas sian panitia pembangunan. Ima ralat sautik.
Songonima titing pakobasion manang parhepengo di huriata di samingguon, dohot akan naik sihobasan tuminggu naroon. Mau liate di akatangiang partisipasi dukungan di sude program huria. Saya ditupahi Tuhanima nasa pikiran gogo dohot pabahenata tu huriana. Ganup mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tumingguon asature mardalan bain sangap di goarni tuhata. Mau liate. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha ima na mga ramoti roha ng pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita. Hata nito hatta ujahan jamita di minggu sadaryon iba minggu sexagesima ono puluari adorang sohaheon tersurat ma di panurirang Jesaya bidu 40 ayat 27 ro di ayat 30 sada ujahama dihita songonomma hatana buasama dohonommu ali Jakob jala didokho ali Israel munido dalatku maradupon Jahuba jaladang maruli uhum au sian debataku atahe dang dibotoho maneng dang dung dibegiho debata saliling-liling na do Jahuba sitopa aka ujung ni tanuod dang ololoja maneng madate ibana jala dang haduduan pikiran nai ibana balik mangalihon gugu tunaluja jala dipergogoy situtu akka naso margello luja pe akka duli-duli jala madate jala tersuladit akka namardaging natabos alai akka namarhapo santu Jahuba maruli hagogon mardapot-dapot gabe marhabong nilali lau manaik marlojongi nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo madate ola nido sahani turpukta akadongan nani haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus yado hamuluja
Yado hamu mandate meragambedo pernguluat tahun. Pastido hiahi taluja dohot mandate. Songon na dirapuhi daging tahun. Songon na somargilok hita ala di namasa di nguluta. Bisa-bisa pernah terjadi merpikir hita naung di dia donoaing Tuhani naung ditadikon Tuhani doau bisa-bisa terjadi, apalagi moloro duka cita di tonga-tonga ni keluarga ta sipatado hita merpikir jala boy didokon hita gali jala luja boy doi ala namago artata mago bagasta mago padaramata mago nanaing pakiota di tonga-tonga ni ngolutaon maneng mago akka nataharapon ikon apunaota terus manokto. Jadi boy ma gabi gali daging gali pikiran doh gali nang hapor siau. Bangsa Israel ketika dibuang ke Babel, dijajah orang Babel, dibawa sekitar 6.400 orang laki-laki dan perempuan tidak dihitung dan juga anak-anak, bisa 3 kali lipat jumlahnya. Dibawa dijajah ke Babel. Mereka tidak mempunyai rumah, mereka tidak mempenghasilan. Mereka yang dulunya di Yerusalem enak-enak saja, tapi setelah dibuang ke Babel mereka tidak mempunyai apa-apa. Dangadong apunana maneng na aha dung ditaban nasida tu Babel. Dia tidak mempunyai rumah yang dulunya di Yerusalem punya rumah. Dia tidak mempunyai uang, walaupun ada uangnya, nilai tukarnya di Yerusalem, tapi tidak berguna di Babel karena uang atau harta yang dipakai di Babel berbeda dengan yang dipakai di Yerusalem. Jadi dangadong marguna, nebua pe artai dang marguna, nebua pe amanang naaha siya Jerusalem dang marguna. Nebua pe habisukon manang na martamatan ibana sian doktor manang nagabe profesor dang marguna. Ala ditaban ke Babel, dijajah ke Babel. Ido ubahin di awal pembuangan ni bangsa Israel di Yesaya di patorang madisi bangsa Israel sangat hidup di dalam penderitaan. Tidak ada jati diri, tidak ada laguarna kahirana sumaraka. Dangarong argana. Buah majolma ditoruniwi hatuban mo. Dangarong argana. Dangarong nilai jual na. Demolo per 3-3, arong iso per 3-3. Bertiga-tiga bawang misalnya, manang na cabe, ulan busuk otik, manang busuk godang, tang arong benida ijual na, apa yang ngai tuhor, ijual pe tang marguna, moloi campur pe dohot na nabaga ngamenipu, tang arong guna na, moloi pakai pe mana balu ngabau, songonima. Mereka merasakan itu ketika dibuang. Ketika dihukum Allah dijajah di Babel. Maka mereka mengatakan buasa dohonomu ali Jakob jala didokho ali Jerusalem bunido dalaku. Mereka mengatakan Allah itu jalan Allah ngam marsibuni besian kita. Allah telah bersembunyi dari kita.
Bahkan Allah tidak mau tahu dengan kita lagi. Sebab kita tidak makan, tidak minum, dan yang lain lagi, tidak punya rumah dan tidak punya tanah. Holan hatoban ngoluna. Bunido dalaku. Bahasa dohono ni Jehovah songoni tuau. Ninna bangsa Israel. Dipaingok nasida Musa tu Israel. Dipaingok Musa nasida tu si Jakob. Siapa si Jakob ini? Ima bapa ni Israel. 12 mageleng na. Sada maburuna. Jala ima na idok na suku Israel. Marningon nasida dengan bahasa ni Jehovah tu si Jakob. Ala itu hita saunari dambe ngai tadi kon hita ninna bangsa Israelon. Ala ni penderitaan ni. Kita sering mungkin terjadi di tengah-tengah kehidupan kita merasa kita ditinggalkan oleh Tuhan. Nungado asi-asi ni Tuhan sianau. Piga gelekku lau nasai dibuat Tuhan ni. Karena martilaha misalnya. Dang holani dibuat dotong artaku. Dang holani lau subui binuya mangan. Dang holandang bui mangan. Jol mape soi paretok ko biau di punguan nami, di marga nami. Dia merasa begitu. Sedangkan ekonomi tapi holandang mergaji hita sebulan kita sudah merasa Tuhan di mana Tuhan. Apalagi lah diambil harta dan dipindahkan kita dari tanah kita. Salna tanota na di Pontianahon, jauhuna na di Pontianahon, itu rigusur mahalak batak sudi tuh tanah. Tapi di huta pe dangarong betano, nunga turun temurun, ngasudi marnapuna, dang dipakai behita, jaladang ngangung behargat tamanang naa. Songonima bangsa Israelon. Dia merasa dirinya telah dibuang, tidak ada lagi gunana. Dan maruli uhum au sian debata. Dan ipare toko debata mana diuhumna. Udah pasti ke neraka. Mereka berpikir begitu. Alani ima Roma si Jesaya mandokon di ayat 20 alui atahe. Dan di botoho di bigeho di batas saliling-nililing na do Jehovah. Mereka berpikir bahwa Allah yang mereka sembah di Yerusalem Allah yang sudah mati, yang tidak berfungsi. Karena apa? Tidak ada pengaruhnya dalam hidupnya. Mereka memikirkan tidak ada maknanya bagi hidupnya. Tapi Yesaya mengatakan Allah kita itu adalah Allah yang kekal. Nasaliling ni liling na. Sitopa ujung ni portibion, satu ujung ni portibion. Jadi sudi naritopa debata. Dangoloi madele jaladangoloi loja ninna. Jadi pernyataan Yesaya kepada bangsa Israel dan hadodoan tidak terukur pikiran Allah. Jadi yang dohoron nama di bagasat partikian untuk kita. Sebesar apapun penderitaan kita, Tuhan ada di situ. Di sido debata. Unang songon bangsa Israelon hita. Dan adong be di bereng debata au. Dang didongani debata au dinna. Ketika kita mengalami penderitaan apapun, sedekat itu juga Tuhan di dalam kehidupan kita. Imananing dohononna san ayat 27 dohot ayat 20 walu. Ibana balik mangalehon gogo di akanaloja jala di pargugoi akanaso margelok.
naso adong be molo ulok dang margelok berarti ngamate. Dang berfungsi be sisik nai. Jadi molo jolma naso margelok dang adong be boy bainon na maneng na aha, Tuhan akan menguatkan kita. Tuhan akan memberi kekuatan mempergogoi kita. Madongani kita di perjalanan ini. Lu japi akaduli-duli jala madate jala tersulandi akan merdaging nata bos. Mau mengatakan firman Tuhan ini dang margogoho sian artam. Dang margogoho sian na adong di portibion. Gogomi sian debatano. Jadi ma naing dohonon na tu kita dang artatai gogota. Kurang do jolma do ngadong artana besi akan mergugui mana, akan berkuasa ibana, madok hatana pe ibana sonda belga. Banyak itu. Ketika dia jatuh miskin itorsip. Madok natikos pedang lebih mana. Jadi orang mau disadarkan saat ini kekuatan orang percaya bukan harta. Kekuatan orang percaya bukan yang di dunia ini. Tetapi imannya sendiri. Haporsiauna sendiri. Jadi bisa berubah. Penderitaan itu membuat kita menjadi kuat. Menjadi orang-orang yang dipilih oleh Tuhan, menjadi orang-orang yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Dengan penderitaan itu. Alanido didok si Paulus bersyukurlah akan segala hal. Maupun itu penderitaan, maupun itu sukacita. Tuhan akan menguatkan kita dari iman kita, mengangkat kita dari keterpurukan kita. Jadi dang pinoton waeng manang hitaon sude pasti banyak pergumulan, banyak persoalan di tengah-tengah kehidupan kita. Tapi datanglah kepada Tuhan, Tuhan akan menguatkan itu. Tuhan akan menguatkan kita. Unang medele kita, unang rapuh maneng tertinggal hon Jehovah songon bangsa Israel ay molo adong piartata begitu hita tersuladit molo gogo pe hita di perdagingonon satok kidoi dang adong manoktonge hagugun ni hala Kristen ima ngulu na siya debata hidung nguluna jadi dang adong hala Kristen na madele. Dan adong halak Kristen nagabe stres alani aka namasa di bagasang ulunya. Ditandingi madohot haporsiona asang giat unang gabe madabu ibana tu parmaraan. Nang gabe madabu imana tu dosa. Lanima di akhir ni turpuk tahun di dokon di ayat 30 sadai alai akan namar haposan tu Jehovah. Maruli hagogon mardapok-dapok. Jadi orang yang sudah mengatakan Tuhan tidak ada dalam hidupnya, dia akan semakin lemah dan lemah dan lemah. Tetapi dia orang yang mengatakan Tuhan doha posaku. Mari di mana? Yesus haposaku. Wah, dia akan menjadi kuat dari penderitaan. Jadi alanido didokon alai akan marhapo santu Jahoma maruli hagogon mardapok dapot gabe marhabong songon lali melalui bahasa Indonesia didokon songon burung Raja Wali. Semua kita pernah mendengar apa itu burung Raja Wali. Burung Raja Wali adalah burung yang paling tinggi terbangnya dari antara burung yang lain. Burung Raja Wali, burung yang lebih kuat
dari burung-burung yang lainnya. Dan burung yang paling panjang umurnya dari burung-burung yang lainnya, itulah burung Raja Wali. Dia mempunyai perubahan di umur 40 tahun. Dari awal anak dia sampai umur 40 tahun. Di umur 40 tahun paruhnya sudah mendekati lehernya. Jadi ang boybe setajam dulu paruhnya memakan makanan ngabengkok dan boybe manurbing. Umur 40 tahun. Kemudian habongna semakin banyak bulu-bulu menebal. Dan boybe terbang seperti masa muda. Dan boybe habang songon nazoloi tibu habangna. Baru kukunya sudah mulai panjang dan mulai bengkok. Dia tidak bisa lagi mencakar mangsanya. Jadi aha nama ngoluni ibana hanya dua pilihan. Mati dan melanjut masa depan. Di umur 40 dua pilihannya. Antara mati dan hidup. Bagaimana caranya? Ketika dia hidup di lembah, dia akan terbang setinggi-tingginya mencapai gunung yang lebih tinggi. Ketika dia berpikir akan hidup ke masa depan, dia mencari gunung. Tentu tadi habong na nunga tebal, dia akan capek. Dia akan loja. Alaidang olo madate ibana laho mencapai gunung di mana ada batu-batu. Ketika dia sampai di sana, disitulah dia selama 6 bulan lamanya berproses. Saci doi, dia akan menggesek-gesek paruhnya itu ke batu sampai lepas. Setelah lepas, tumbuhlah paruh yang baru. Kemudian dia mencabik-cabik bulunya yang sudah tua itu. Baru tumbuh lagi bulu yang baru. Dia lagi mencabik-cabik dengan paruhnya, kukunya yang sudah tua. Kemudian dia menjadi muda. Dia akan hidup lagi 30 tahun berikutnya. Itulah burung Raja Wali. Tetapi di masa yang tadi 40 tahun ada dua pilihannya. Saya akan terbang ke gunung atau saya tidak mampu. Nah, ini dia burungnya. Jadi tergantung. Bangsa Israel dia seperti burung yang tidak mau hidup ke depannya. Saya tangis-tangis, saya madili. Bahasa Tuhan tadi konom, wow. Dia tidak mau berkembang hidup. Berikutnya memperbaharui dirinya. Dia tidak mengaca dirinya, dulu saya berdosa. Maka dosa-dosa ini yang tua-tua ini saya cabik-cabik dulu, saya buang dulu semuanya, maka saya akan dikuatkan oleh Tuhan. Mereka tidak berpikir demikian. Tapi mereka berpikir Tuhan sudah jauh, dia tidak akan mau menolong saya. Keterpurukan kita masing-masing. Maka di sini disebut songon pidong maneng lali, maneng bahasa Indonesia burung Raja Wali. Kita harus berubah. Penderitaan kita sekarang ini bentuk buat itu menjadi kekuatan bagi kehidupan berikutnya. Bukan malah membuat kita menderita dan menangis. Dan sampai disitulah hidup kita. Seperti burung yang tadi 40 tahun. Dia tidak mau terbang mencari gunung yang tinggi. Duk mati madisi.
Jadi orang Kristen bukan seperti itu, seperti lali maneng burung Raja Wali dalam firman ini. Kita harus bertransformasi, berubah dari hal-hal yang dulunya tidak baik. Kita pikirkan, tinggalkan. Berubahlah untuk ke depannya. Hidup lagi 30 tahun berikutnya. Seperti burung Raja Wali. Anak muse berengotas yang burung Raja Walion maneng lali di dokon di turpuk tahun. Dia manaik tukijang. Dia mampu mengubah penderitaan, tantangan itu menjadi berkat. Dengan iman kepada Tuhan bagi orang Kristen. Dia mampu mengubah penderitaan itu menjadi berkat. Bagaimana caranya? Burung Raja Wali, dia tidak terbang sendirinya ke langit sana, langsung songoni naik. Burung Raja Wali lebih sering dia memakai halisuksung. Tahu halisuksung? Angin puting beliung itu. Kemudian dia masuk ke sananya dan dia melawan arah dari angin puting beliung itu dan dia sampai ke atas. Itulah yang membuat dia sampai ke atas. Dia mampu merubah kutukan menjadi berkat. Jadi orang Kristen juga harus demikian. Unang say di kutukan nihita. Unang say di penderitaan nihita. Ubah penderitaan ini akan membuat saya semakin kuat untuk kehidupan ke depannya. Jadi manang nahabe pergumulata di pergogo itu hanido hita. Didongani. Maulah dipaturus penaking doho burung Raja Wali ima holan tudos. Urang dope situruon sen burung Raja Walion. Alai di bagasan turpuk tahun di paingot di sima hita di pergogoi di bata. Bertransformasi, berubah karena iman kepada Tuhan menjadi orang yang kuat walaupun tidak ada uangnya, walaupun tidak ada hepengnya, walaupun tidak ada rumahnya, walaupun tidak ada mobilnya atau yang lain-lainnya, semuanya itu imannya harus kuat kepada Tuhan. Unang gabi mandele nang pe berandal anakna dan tamak kuliah, imannya harus tetap kepada Tuhan. Unang mandele nang pe koloja do dagingon. Tetapi itu semuanya membuat kita semakin dekat kepada Tuhan. Karena itu yang diinginkan Tuhan dari bangsa Israel, dibuang pun mereka ke Babel, keinginan Tuhan supaya mereka berubah dan semakin dekat kepada Tuhan. Kalaupun dibiarkan Tuhan kepada kita ada penderitaan pada saat ini, ingatlah Tuhan menginginkan kita lebih dekat kepada Dia. Lam jun monok tuibana. Songon dia hatop ta jumonok tuibana tu debata. Songon di mahita muse diperbaharui berikutnya seperti kehidupan burung Raja Wali tadi. Dari ancaman kematian dia bangkit menjadi muda lagi, hidup 30 tahun berikutnya. Begitu juga yang sakit. Iban naidok Tuhan Yesus horo hapor siau mido pamalupon ho ninna. Jimularong hamuison namar sakit, semangatlah, percayalah kepada Tuhan. Katakan, Tuhan, saya pasti sembuh. Kalaupun saya tidak sembuh, Tuhan pasti menguatkan saya menjalani hidup ini. Memberikan saya kehidupan ini bermakna untuk menuju kehidupan yang kekal. Jadi turpuk tahun mempergogoi kita ketika kita jatuh ke dalam pergumulan, penderitaan, ingatlah Tuhan tok tongdo jongjong di joluta. Meluta jahan aking dia ayat 30 alai akan marhapo santu Jehovah maruli hagugon mardapot dia berdapat dapat sonari dapat sugut gabe marhabong manaik bisa terbang bisa kemana-mana bisa berkembang merlojongi nasida yang tidak bisa tadi merlojongi gabe merlojongi dan ololoza hidupnya selalu diperbaharui oleh Tuhan, diberikan kekuatan. Madalani nasida dan olo
madate dang olo madate. Jadi ngolut tapi songonima marhapor siaun tutuhani. Amen martangiang mahita. Ali Jahuba debata amanami. Na marhabangsa di Banua Gijang. Tari parhatam na badia itu hami Tuhan. Di bagasan tikyon mapargogoy hami. Di tiki huadopi hami hamaolon penderitaan. Di tonga-tonga ning ulunami. Secara umum saunari penderitaan alani panahit COVID-19 sia. Menderita hami Tuhan di perdagingon nami. Alai hatam madokon Tuhami. Margogo mudo hami laho mengadopi saluhut nai. Marhiti-hiti mahami dibentuk menjadi orang-orang na gambi porsea tuadopamu. Margogo toktong hot maniop hapor siaon na pinasahamu marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang todimi ma Tuhan mengajar-ajar kami mapargugui kami lau mangatusi hatam di aka ngolunami ganu marsada-sada. Todimi na mga lehon di hami habisukon nang habis tarang asa marhabisukon hami nang marhabis tarang madalani ngolunami obar tulomo ni roham. Dito nga ni ibadah nami di minggu sadarion rohami tu adupam Tuhan martangiang manesa dosa nami nunga di baga-baga kuasa ni dosa Tuhami jalan nunga badiabe hami di bagasan tikyon alani mangido hami Tuhan asa homa na mga ramoti ngulu nami nang ulaw nami na maragami siya ni mali Tuhan pasahatom mo Tuhami akka paso-pasum marningot tami di ruas ni Huriam na marsahin nang akka naposom hima situa purba situa amang siturus situa jehudajulu nang ruas ni Huriam ala inang Jonathan na marsahit nuaing hima borus mangusong Tuhan jauh bari bata amanami tuo pasatami asa homa na mga lehon hamalumon tuaka iyana kombe asimaroham Tuhan mulurong sahit na so hubereng hami dope daku pakilalaho kami dope di daging nami ganung marsada-sada na pungon so ngoninang akar ruas ni huruan upatom may Tuhan padaw may siyan hami asa Maria iya hami marolopolop margugo mamuji pasang agwarmo na badiyay dangululuza dangulo madate songon hatam si maroham Tuhan tangiyon hami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin maredde mahita. Di
koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, odo haroruan ni salut sileho-leho na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami mas sinalomitu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uwa na husus di zulom, pasu-pasu may jalaramoti at sa parhasyang hami pilihanon, pati bulhon harajam mo tonga-tonga ni Huriam, dohod di Portibion. Buhay marwa namin marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni sililomito hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama nami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmo, se Roma harajommo, se saut ma lomaneroham di banotongon songon na di banua gijang, leo matuhami sererohang uluan siapari, se sama dosa nami som panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasar homadamena tutodi munabe.